Ang tabuk fana dukhu oboni kogya. Are ang tabuk fana dukhu oboni kogya. Puila wono ani hamsak mamanya. Hai fana o dukhu to o jora bai musang na nisi. Je borok no ang bukhabe hamzago. Je borok no ang sak ni slai fano hamzago. O borok no ano kolangi thango. O borok bomotei borok no sinangjak. Borok ni bukhano bujiwi hamjakya. Tapas ni bagai nai hamjaknai. Borok ni chehra no nai hamjaknai. Bono sinayo bobo. Haifano ani kepalo sikoroi. Are haifano ani kepalo sikoroi bo. Haifano angnono tabuk fano nasing tongku. Haifano angnono agi hamjakna haikeno. Tabuk po hamjagoi tongo. Dini ni ani video hamjak hangke like comment share khaidite ani channel no tabuk fano subscribe